Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Chokihola ahavar along kedo PWD along sai klembangphu Mohon Hanse, karlitang Rosmi Teron Milikpi ahem humridamsi akesar aphan kerap kepajirdam. Lasonsi Mohon Hanse inut aning keme abangphu lapen kesung keboi atum aphan kerap aning karjang abangphu binong. Atheke amethang akhei adat chinghon hepinsi Nilip pen ha karlitang Rosmi Teron Milikpi ahem an kilometer 200 sose an tame kedam pen kesung kephodet ahemtun atum along humridamsi karlitang Rosmika Teron Milikpi asarbura aphan social media along ketheklong amek kave lapen kesar apor jinso meme ajok amethang akhei adat chinghon hepin pensi kerap pajirdamlo. Lasonsi sanghan jangthu lapen kaprek kaprek ason an tame lapen tangka haihui ta kerap pitekang. Mohon Hanse ta ahem arit along kesung kachetong kave abangphu kali. Lasi bang akedo kesung along langdun ding thekthe pusi ningjepon. Kedo-o pen kali bonta asapsovet pusitame aning kepapli dam puta ningjepon. Lapen kam humridam ahut Mohon Hanse arisangho Kolom Sing Teron lapen Sonjit Kro atum sitame chetongdun. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.